كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фикъхул-манхӀажи доьшуш, ат-таяммум бохучу метте хьакхийчи вай, АллахӀ къинхетамца а, цуьнгара тавфикъца а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسر الإسلام, ислам атта хилар. علمنا, вайна хиъна, أن الوضوء, ламаз эцар хилар, شرط, бехкам, لصحة الصلاة, ламаз, вай ламаз тӀаккха мегаш хила а, нийса хила а, والطواف, тӀаваф мегаш хила а, ومس المصحف, Къуръанах кхетар, цунах хьакхавалар мегаш хила а, وحمله, и Къуръан дӀадахьа и магарна а. والوضوء, ламаз эцар, إنما يكون بالماء, и хуьлу хица. إلا أن الإنسان, адам хилар доцург, قد يتعذر عليه استعمال الماء, цкъа-цкъа хи лело шен ницкъ ца кхочуш, إما لفقده, и хи доцу дела, أو بعده, я и гена долу дела, أو لمرض, я цхьа цамгар бахьана долуш, يمنعه من استعماله, и хи леладан оцу и саг духтухуш и хи лелорах, и хи лело цуьнан ницкъ ца кхочуш, и цамгар бахьана долуш. فمن يسر الإسلام, окху ислам атталлех а ду, وسماحته, цуьнан сийлаллех а, цуьнан комаьршонех а, أنه, и ислам хилар, شرع, ша вайна магадина охьадиллина, التيمم, таяммум, тема дар, بالتراب الطاهر, цӀеначу латтаца, عوضا عن الوضوء أو الغسل, ламаз эцарна, цунна метта я лийчарна метта. حتى لا يحرم المسلم, бусалба стаг веса ца вита, من بركة العبادة, Ӏибадат беркатах. АллахӀ къинхетам бу, хи доцуш, масалан, саг висча, Ӏибадат, ламаз хуьлу я тӀаваф хуьлу я Къуръан дешар хуьлу и, кхин дӀа долуш долу ламаз шена шарт долуш долчу Ӏибадатех, и Ӏибадат оцунах бусалба саг веса ца вита. Оцу сагана ламаз эцарна меттана таяммум дан и магадара, иза АллахӀ къинхетамах ду. معنى التيمم, оцу таяммум бохучу дешан маьӀна, والتيمم في اللغة, и таяммум бохуш дерг Ӏарбий маттахь القصد, цхьана агӀор вахар боху маьӀна ду цуьнан. يقال, олу: تيممت فلانا, цхьа хьенех волчуьнга ваха со, أي قصدته, ай, цуьнан агӀор ваха со боху маьӀна ду иза. Иштта, والتيمم бохуш дерг في الشرع, шариӀатехь, إيصال تراب طهور, иза дӀакхачор ду, цӀена латта, للوجه واليدين, тӀаккха юьхь тӀе а, шин куьйга тӀе а, بنية, ниятца. وعلى وجه مخصوص, цхьа къаьстина хила болу, цхьа леррина хила болчу новкъаца. دليل مشروعيته, и таяммума вайна мегаш хилар цуьнан делил, الكتاب والسنة, Къуръан, суннат ду. أما الكتاب, Къуръан, فقوله تعالى, лекха хила волчу АллахӀан дош ду, أستعيذ بالله: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. وإن كنتم مرضى, нагахь санна шу цомгуш далахь, أو على سفر, я новкъахь далахь, أو جاء أحد منكم من الغائط, я шух цхьаъ хинара вахана хьавеанехь, أو لامستم النساء, я шу зударшах хьакхаделлехь, فلم تجدوا, шуна кара а ца дича, ماء, хи, فتيمموا, аша тема де, صعيدا طيبا, цӀеначу лаьттаца, فامسحوا, аша хьакха, بوجوهكم, وأيديكم, шайн яххьаш тӀе а, шайн куьйгаш тӀе а, منه, цу латтах аьлла. Суратул-Маидат чохь ду иза, 6-гӀа аят. وأما السنة, суннат, فقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дош ду: وجعلت لنا الأرض, вайна Дала дина аьлла, латта, كلها, дерриге а, مسجدا, маьждиг а, وجعلت تربتها, оцу латта а дина Дала, لنا, вайна, طهورا, цӀена, إذا لم نجد الماء, вайна хи ца карича аьлла. رواه مسلم, дийцина ду иза. ТӀаккха и таяммума мегаш хилар, и вайна Дала шарӀ дина охьадиллина хилара, цуьнан далил Къуръан аят а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис а далийкхо. Цул тӀаьхьа оцу таяммумна бусалба стагана уьш дан магарна бахьанаш ду. أسباب التيمم, таяммума дан магаран бахьанаш. Хьалхарниг فقد الماء حسا, тӀаккха хи ца хилар ду, хи карош ца хилар ду. كأن كان في سفر, масалан, ша хиларх терра цхьа саг новкъахь, ولم يجد ماء, тӀаккха цунна хи а ца карийча иштта. أو فقده شرعا, я шарӀехьа, حسا бохуш дерриг, масалан, и хи ца карор, тӀекхочехь карош ца хилар боху маьӀна ду. شرعا, أو فقده شرعا бохуш дерриг, я шарӀехь, масалан, и доцуш ларар боху муха ду иза. وذلك иза كأن كان معه ماء, шеца хи а долуш оцу стагца, ولكنه, хӀетте а, يحتاج, и хьашт хуьлу, إليه, оцу хинега, لشربه, и мала. Хи ду цуьнца, делахь а, оцу хица ламаз эцча, и саг хьагалур волуш валахь, цунна хӀаллакьхиларна кхерам балахь, тӀаккха и хи цо цунах ламаз ца оьцуша, тӀаккха доцуш лоруш ду и шариӀатехь, тӀаккха таяммум дийр ду цо боху. قال تعالى, Дала аьлла: فلم تجدوا, шуна кара а ца дича, ماء, хи, فتيمموا, аша тема де аьлла. والمحتاج إليه لشربه, оцу хине ша хьашт верг и маларна, ونحوه, масалан, и малар санна кхидолчу хӀуманна а, في حكم المفقود, тӀаккха и хи доцучун хьукмангахь ву иза, بالنسبة للطهارة, цӀано ерг диллича боху. Цхьаъ хьалха. ШолгӀаниг بعد الماء عنه, хи гена хилар. فإذا كان, и стаг хилча, بمكان لا ماء فيه, хи доцучу меттехь, وبينه وبين الماء مسافة, цунний оцу хиний юккъехь цхьа меттиг елахь, расстояние елахь, فوق نصف فرسخ, ах фарсахал дукха, أي ما يساوي أكثر من كيلومتر ونصف الكيلومتر, 2 километр, ах километр аьлла. Оцул 2 километр, ах километр, оцул гена цунна и хи далахь, فإنه يتيمم, цо тема дийр ду, ولا يجب عليه, цунна тӀехь важиб дац, أن يسعى إلى الماء, и хи долчу дӀавахар, للمشقة, хало йолун дела. Цига дӀавоьдуш хин йолчу халонна дуьхьа. КхозлагӀнаг тема дан магар, тӀаккха оцу мегаш долчу, магош долчу бахьанашха, تعذر استعمال الماء, хи лело цуьнан ницкъ ца кхачар ду, إما حسا, я хьиссехьара хи доцуш хилар ду, وذلك كأن كان الماء قريبا منه, масалан, и хи цунна герга ду, вай хьахийнчу оцу, масалан, оцу юкъаметтигал. لكنه, хӀетте иза, كان بقربه عدو يخاف منه, делахь оцу хи долчу агӀор мостагӀа валахь, хӀара, масалан, оцу мостагӀчух кхоьруш, цо шен цхьа тешнабехк бар, тӀаккха хи долчохь. И хи доцуш лорар ду боху цо. وإما شرعا, я шарӀехьара и доцуш ларар, и муха ду аьлча, وذلك иза كأن يخاف من استعمال الماء حدوث مرض. И хи ша лелийча, ша цомгуш хиларна и кхоьруш валахь. أو زيادته حدوث مرض أو زيادته, я и, тӀаккха цамгар совдалар, масалан, цхьаъ цомгуш ву, цо хи лелийча, цуьнан цамгар совдер долуш далахь. أو تأخر الشفاء, я дарба тӀехьататталур долуш далахь. ففي هذه الحالات, оцу хьелашкахь, يتيمم, цо тема дийр ду, ولا يجب عليه استعمال الماء, цунна тӀехь важиб дац хи лелор, لقوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла дела, في الذي, оцу стеган хьокъехь, شج رأسه, шен корта хадийна хилла цуьнан, ثم اغتسل, цул тӀаьхьа и лийчина, فمات, тӀаккха вала а велла волчу оцу стеган хьокъехь элчано аьлла: إنما كان يكفيه, цунна тоьуш ма дара, أن يتيمم, ша тема дар, ويعصب على جرحه خرقة, шен чойна тӀе, тӀаккха бехчалга ехкар а. ثم يمسح عليها, тӀаккха оцу шен чойна тӀе йихкинчу бехчалга тӀе масхьа а дина, ويغسل سائر جسده, шен бух дисна долуш долу дегӀ дилар, и тоьуш дара цунна. انظر دليل مشروعية المسح على الجبيرة, вай хьалха жабират хьукм дуьйцучу меттехь хьалха даьлла и хьадис, цундела оцу меттичига, тӀаккха зоьпарш тӀе масхьа дан магар делил дуьйцучу метте хьажа боху кху. ДоьалгӀа дерг таяммум дан магош долчу бахьанашха البرد الشديد, чӀогӀа йолуш йолу шело ю, الذي يخاف معه استعمال الماء, тӀаккха иштта оцу шелонехь хи лело кхера а кхоьруша, ولم يقدر على تسخينه, тӀаккха и хи дохко аьтту а боцуш. ТӀаккха и хи шийла, чӀогӀа шело ю, хи а шийла хилча, тӀаккха, масалан, оцу хица и лийча, и цомгуш хир валахь, и цомгуш валахь, цуьнан цамгар чӀагӀлур долуш далахь, оцу хьолехь боху кху, цуьнан дохко аьтту а бацахь, тӀаккха а тема дийр ду цо. لأن عمرو بن العاص, Ӏас кӀант Ӏамр волун дела, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, تيمم, ша тема дина, عن جنابة, жанабатах, لخوف الهلاك من البرد, шелонехь ша цомгуш хилла а, тӀаккха шена, тӀаккха ша хӀаллакьхиларна а кхеран. وأقره النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар тӀетадира цуьнан иза, тӀаккха подтвердить дира боху маьӀна ду-кх цуьнан, пайхамара тӀетадира цуьнан иза, магадира цуьнан иза. رواه أبو داود, дийцина иза, وصححه الحاكم, Хьакимса сахьихь дина и хьадис, وابن حبان а. لكنه, хӀетте а, масалан, иштта шелонах кхеран хи дохко аьтту а ца хилла, тема динчо боху, يقضي الصلاة في هذه الحالة, оцу хьолехь цо ламаз юха доькъуш дийр ду, тӀаккха عند وجود الماء, шена хи карийча. شرائط التيمم, оцу таяммума бехкамаш. Хьалхарниг العلم بدخول الوقت. Ламаз хан тӀееаний хууш хила веза иза. ШолгӀаниг طلب الماء بعد دخول الوقت. И хан тӀееанчул тӀаьхьа хи лаха деза цо, масалан, и хи доцучу меттехь и валахь, и хи доцучу меттехь и лаха деза цо. КхозлагӀниг التراب الطهور, цӀена латта ду цуьнан бехкам, الذي لا غبار ولا دقيق ولا جص فيه, гӀамари а доцуш, я тӀаккха я деми а доцуш, я шена тӀехь тӀаккха цхьа балхьами а доцуш, масалан, цӀена латта и хилар. ДоьалгӀаниг أن يزيل النجاسة أولا, шен дегӀа тӀехь нажас елахь, иза хьалха дӀаяккха еза цо. ПхоьалгӀаниг وأن يجتهد في القبلة قبله, и таяммум ша дале хьалха къилба лаха деза цо. أركانه, оцу таяммум арканаш. وأركان التيمم, таяммуми арканаш أربعة, йиъ ю. Йиъ рукн ю. Рукна иза, масалан, иза царех цхьаъ ца хилча, тӀаккха иза таяммум делахь, кхин муьлхха а Ӏибадат делахь а, рукн шегахь яцахь, иза лоруш ца хуьлу. Цундела арканаш чӀогӀа коьрта ю. Хьалхарниг النية, ният дар ду. ومحلها القلب, ният меттиг дог ду, كما علمت, хьуна ма хаъара боху. فيقصد في قلبه, цо дагалоцур ду шен даг чохь, فعل التيمم, таяммум дар дагалоцур ду боху. ويسن, суннат ду, أن يتلفظ بلسانه، أن يتلفظ بلسانه، ويسن أن يتلفظ بلسانه. Суннат ду шен маттаца цо иза алар, فيقول, цо эр ду: نويت استباحة الصلاة, ас ният ди ламаз дар сайна магада таяммум дан, أو فرض الصلاة, я фарз ламаз сайна магада, фарз ламаз деш валахь, أو نفلها, я суннат ламаз сайна магада таяммум дан, ونحو ذلك, и санна дерг а. مما يقصد فعله, тӀаккха, масалан, ша дан дагалоцуш долу хӀума, Къуръан дешар хуьлу иза, я, масалан, тӀаваф хуьлу иза, и санна долуш долу хӀума. فإذا نوى استباحة الفرض, масалан, نويت استباحة فرض الصلاة аьлла цо ният дича, جاز له فعل النوافل معه. Цунна мегар ду оцу фарз ламазца цхьаьна суннат ламазаш дар. Хьалхарниг, хьалхара рукна ният ду элира вай. ШолгӀаниг: مسح وجهه ويديه إلى المرفقين بضربتين. Цо шен юьхь тӀе а, шина куьйга тӀе а, шина голе тӀе хьалакхаччалц масхь дар ду, بضربتين, шозза лаьтта тӀе ши куьг тохарца, وذلك, иза, بأن يضرب بكفيه, шен ши куьйга кера юкъ лаьтта тӀе а тоьхна, على التراب الطاهر, цӀеначу латта тӀе тохар ю цо, الذي, и латта ду иза, له, шена йолуш, غبار, чан. ТӀаккха بأن يضرب بكفيه ويمسح بهما, тӀаккха юха ша хьакха а хьакхарца и ши куьг, جميع وجهه, шен ерриг юьхь тӀе, хьалхарниг. ويضرب بيديه ثانية على التراب, шозлагӀа а шен и ши куьг лаьтта тӀе тохар ду цо, ويمسح بهما يديه إلى المرفقين. ТӀаккха оцу шен шина куьйгаца шина голе тӀе кхаччалц шен шина куьйгана, тӀаккха масхь дийр ду цо, хьокхур ду цо, и ши куьг тӀе хьокхур ду. ويمسح بيده اليسرى يده اليمنى, шен аьтту, шен аьрру куьйгаца, шен хьалха шен аьтту куьйга тӀе хьокхур ду цо. وبيده اليمنى يده اليسرى, тӀаккха шен аьтту куьйгаца аьрру куьйга тӀе хьокхур ду цо. روى الدارقطني, дийцина عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, قال, цо элира: التيمم ضربتان, тема шозза лаьттах куьг тохар ду, ضربة للوجه, цкъа юьхь тӀе хьакхарна дуьхьа тухар ду, وضربة لليدين, шозлагӀа иза шина куьйгана хьакхарна дуьхьа тухар ду, إلى المرفقين, шина голе тӀе кхаччалц аьлла. ويستوعب العضو بالمسح, тӀаккха и ша тӀе куьг хьакхарца, и ша тӀе куьг хьокхуш йолу меже ерриг а чулоцуш, ерриг межене кхочуьйтуш хьокхур ду цо. فإذا كان في يده خاتم وجب نزعه. Цуьнан пӀелг тӀехь, куьйгахь, масалан, мухӀар далахь, дӀадаккхар важиб ду цунна, في الضربة الثانية, шозлагӀа ша лаьтта тӀе ши куьг тухуш хенахь, حتى يصل التراب إلى موضعه, и латта и мухӀар долчу метте и кхачийта боху цо. Изан шозлагӀниг юьхь, шозлагӀа рукна юьхь тӀе, шина куьйга тӀе масхь дар ду элира кху. КхозлагӀа рукна الترتيب, рагӀ ларъяр ду, рагӀ ларъяр. على الشكل الذي ذكرنا, вай хьахийна долчу оцу кепара. لأن التيمم, тема долун дела, بدل عن الوضوء, ламазан меттана и долун дела. والترتيب ركن في الوضوء كما علمت. Тартиб, и рагӀ ларъяр, очередность. Вор ду-кх иза, иза рукн ю ламаз оьцучу меттехь, хьуна ма хаара. فهو ركن, тӀаккха и рагӀ ларвар, иштта рукн ю иза في بدله, оцу ламазан меттана долчуьнгахь а, тӀаккха فهو ركن في بدله من باب أولى, иза тӀех хьалха ду оцу ламазан меттана деш долчу таяммумегахь рукн хилар боху кху. КхозлагӀниг вай ма-аллара, الترتيب على هذا الشكل الذي ذكرنا, рагӀ лелор ду элира вай. Изан оцу таяммум арканаш хьалхарниг ният, шозлагӀниг тӀаккха юьхь тӀе, масалан, масхь дар, тӀаккха кхозлагӀниг иза шина куьйган масхь дар, тема дар. Окху жайни тӀехь кхозлагӀниг яздина делахь а, цуьнан арканаш хьоьлу юьхьанца, وأركان التيمم أربعة аьлла кху, وهي, иза уьш, النية, ният ду, хьалхарниг, шозлагӀниг, مسح وجهه ويديه إلى المرفقين بضربتين, масалан, шен юьхь тӀе, шин куьйга тӀе масхь дар ду аьлла. Юьхь тӀе масхь дар цхьа рукн ю, тӀаккха шин куьйга тӀе масхь дар рукн ю, тӀаккха доьазлагӀниг иза рагӀ лелор хуьлу. Кху тӀехь кхоъ аьлла яздинехь а, доьазлагӀниг иза рагӀ лелор иза рукн ю, тӀаккха цхьаболча Ӏалимнаха и латта, тӀаккха иштта оцу юьхь тӀе накъал дар, иштта оцу юьхь тӀе кхачор иза а, оцу латта тӀе ши куьг тӀе гӀуна, оцу латта асар а хьайн куьйгаш тӀехь йолу, юьхь тӀе кхачор, иза а рукн ю аьлла, кхо хьаха ца йина и делахь а, кхо хьахийнарг йиъ рукн ю. ТӀаккха оцуьнан арканаш, йиъ рукн йийца вай. سنن التيمم, таяммума тӀаккха суннаташ. Хьалхарнаг: يسن فيه ما يسن في الوضوء. Ламаз эцарехь суннат долуш долу хӀума оцу таяммумегахь суннат ду. ХӀун дара иза аьлча, من التسمية, бисмилла алар дара иза, أوله, цуьнан юьххьехь. وأن يبدأ بأعلى الوجه, тӀаккха ша дӀадолор ду, таяммум дечу хенахь и юьхь тӀе, масалан, ша и ши куьг хьокхучу хенахь, хьаж тӀера лакхара охьа цо иштта дӀадолор а, хьакхара и таяммум деш. وأن يبدأ ويقدم اليد اليمنى بالمسح على اليسرى, аьтту куьйгаш тӀе ша масхьа дечу хенахь и хьалха даккхар а, аьрручунна тӀехь, كما علمت, хьуна ма хаьара. وأن يمسح جزءا من الرأس, тӀаккха шен, масалан, коьртах цхьана дакъана масхьа дар а, хьажа лакхахьа, иштта и масхьа хьалакхачор, масхьа дечу хенахь ши куьг хьакхар, тӀаккха وجزءا من العضد, оцу голе лакхара пхьарсах цхьана дакъана масхьа дар а, وأن يوالي بين مسح الوجه واليدين, тӀаккха тӀетӀа юьхь тӀе а, шина куьйга тӀе а, тӀаккха ша тӀетӀа масхьа дар бохург ду, юккъе промежуток ца йолуьйтуш. وأن يتشهد بعده, и таяммум ша динчул тӀаьхьа ша ташаххуд дешар, ويدعو بالدعاء المأثور بعد الوضوء, ламаз эцначул тӀаьхьа пайхамарегара, عليه الصلاة والسلام, хьадеана долуш долу и доӀа цо дешар а. روى أبو داود, дийцина, عن عمار بن ياسر, Ясир кӀант Ӏаммарах, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, أنهم, уьш шаьш, уьш хилар, تمسحوا, шаьш масхьа дина, وهم, уьш а болуш, مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанца цхьаьна, بالصعيد, лаьттаца, لصلاة الفجر, Ӏуьйра ламазан. فضربوا, цара туьйхира, بأكفهم, шайн куьйгаш, шайн куьйга кера юккъуш, الصعيد, латта тӀе, ثم, цул тӀаьхьа, مسحوا وجوههم مسحة واحدة, цкъа шайн яххьаш тӀе хьакхара цара и шайн куьйгаш. ثم عادوا, цул тӀаьхьа а, юха а, فضربوا بأكفهم الصعيد مرة أخرى, кхин цкъа а латта тӀе шайн куьйгаш туьйхира цара, فمسحوا بأيديهم كلها, шайн дерриг куьйгаш хьалхара куьйгера кху, тӀаккха гола йолчу кхаччалц иштта масхьа дира цара, إلى المناكب والآباط, белш тӀе кхаччалц иштта хьала, белш тӀе а, пхьаьрса кӀела а кхаччалц хьала. من بطون أكفهم, шайн куьйга кера, тӀаккха оцу агӀонца масхьа дира боху цара. المناكب бохуш дерриг جمع منكب бохучун жамӀ ду иза, белш ю-кх иза. وهو مجتمع العضد, тӀаккха пхьарса гулло меттиг, хӀоттало меттиг ю иза, مع الكتف, белшаца цхьаьна, цунах манкиб олу. والآباط бохуш дерг жамӀ ибт бохучун жамӀ ду иза, وهو ما تحت المنكب, иза оцу белша кӀело ю, пхьарса кӀело олу-кх цунах иза. ШолгӀа долуш долу суннат: تفريق الأصابع عند الضرب على التراب, латта тӀе ши куьг тухуш хенахь пӀелгаш дӀасадаржор ду, إثارة للغبار, чан гӀаттийта, واستيعاب الوجه بضربة واحدة وكذلك اليدين. Иштта, цкъа тоьхна долуш ши куьг, цкъа оцу латта тӀе тоьхна шина куьйгаца ерриг юьхь тӀе кхачийтар ду иштта, и масхьа дечу хенахь. Иштта и шина дерриг шина куьйге кхачийтар а ду. КхозлагӀа дерг تخفيف التراب, латта дайдар ду. И муха ду аьлча, بنفض الكفين, ши куьг дегадарца, ластадарца, أو النفخ فيهما, цу шиннан цу чу фуп аларца. Масалан, латта тӀе ши куьг дилча, масалан, оцу тӀе дуккха латта тӀелеттехь, я иштта чан йиснехь а, фуп аьлла, иза дайдар ду боху цо. لما رواه البخاري, дийцина долуш долчу хьадис дуьхьа, من حديث عمار بن ياسر, хьадисах, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча хилар, قال, ша аьлла, له, цуьнга: إنما يكفيك, хьуна кхачо йийр яра, хьуна кхачо йо хьуна, أن تصنع, ахь дар, هكذا, иштта аьлла. فضرب بكفيه ضربة على الأرض. Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен ши куьг лаьтта тӀе туьйхира цкъа, ثم نفضهما, цул тӀаьхьа дийгира цо и шиъ, وفي رواية أخرى, кхечу риваятехь ду: ونفخ فيهما, оцу шина куьйга тӀе фуп элира цо аьлла, ثم مسح بهما, цул тӀаьхьа цо шен ши юьхь тӀе хьаькхира аьлла. التيمم بعد دخول الوقت. ХӀинца и тема маца деш ду аьлча, и тема ламаз хан тӀееанчул тӀаьхьа деш ду. Ламаз хан хиллачул тӀаьхьа деш ду иза. من توفرت فيه أسباب التيمم, масалан, и ламаза, и таяммум дан магош долу бахьанаш шегахь кхочуш хилла волуш волу стаг. ليس له, цунна дац, أن يتيمم, ша тема дар, тема дан мегар дац цо, لصلاة الفريضة, фарз ламазна, إلا بعد دخول وقتها, цуьнан ламаз хан тӀееанчул тӀаьхьа бен, ламаз хан хиллачул тӀаьхьа бен. لقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла дела: فأيما رجل من أمتي, муьлхха къонах валахь а, шен умматах, أدركته الصلاة, ламаз хан шена тӀееана, فليصل, цо ламаз дойла аьлла. رواه البخاري, дийцина иза. وعند أحمد гергахь ду: أينما أدركتني الصلاة, муьлххачу а меттехь а суна ламаз хан тӀеягӀахь, хан хилахь, تمسحت وصليت, аса тема а дина, ламаз дийр ду аьлла. أي تيممت, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, تمسحت бохучун, أي تيممت, аса тема а дийр ду, وصليت, аса ламаз дийр ду боху маьӀна ду цуьнан. فقد دلت الروايتان, хӀокху шина риваято тӀенисвина, على أن التيمم, таяммум хиларна, таяммум хиларна, يكون, ша хуьлуш, таяммум дар, иза хилар, يكون, ша хуьлуш, عند إدراك الصلاة, ламаз хан тӀееача. ولا يكون إدراك الصلاة, ламаза хьохкхуьуш ца хуьлу, إلا بعد دخول وقتها, цуьнан хан тӀееанчул тӀаьхьа бен аьлла. التيمم لكل فريضة. Иштта таяммума массо а фарз ламазан дан дезаш ду боху. ولا يصلي بالتيمم إلا فرضا واحدا. Таяммумца цхьа фарз ламаз де дийр дац боху. ويصلي ما شاء من السنن. Шена ма луъу, делахь оцу цхьана таяммумца шена ма луъу суннаташ дийр ду цо. وكذلك صلاة الجنازة. Иштта докъа ламаз дан а мегар ду цо боху. فإذا أراد أن يصلي فرضا آخر تيمم. Делахь, масалан, цунна важа фарз ламаз дан цунна лиъча, тема дийр ду цо, وإن لم يحدث بعد تيممه الأول, цуьнан хьалхара тема цуьнан цо динчул тӀаьхьа цуьнан ламаз карара даьлла дацахь а. Масалан, делкъа ламазана таяммум дина, цо делкъа ламаз дина, кхин ламаз дохош долу, ламаз карара доккхуш долу бахьанаш ца довлуш цо сагегара, хӀунда аьлча ламаз карара доккхуш долчу хӀуманаш таяммума дохош ду. И бахьанаш ца довлаш, и таяммум карахь дар карахь долуш, малхбуза хене и ваьллехь, цо кхин цкъа а таяммум дан деза боху кхо. وسواء كانت الصلاة أداء أم قضاء, цхьабосса ду хьуна, цо деш долу ламаз шен хенан чохь деш дерг делахь а, я доькхуш деш делахь а. Масалан, делкъа ламаз шен хенан чохь дерг дина цо, масалан, цуьнан дисина, шен дисина ламаз, делкъа ламаз, я доькхуш деш валахь, ша хӀара делкъа ламаз ма динехь, оцу ша доькхуш дечу ламазна а, къаьстина а отдельно таяммум дан деза боху маьӀна ду цуьнан. روى البيهقي, дийцина, بإسناد صحيح, сахьихь йолчу санадца, عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннина, قال, цо элира: يتيمم, тема дийр ду, لكل صلاة, хӀора ламазна, وإن لم يحدث, цуьнан ламаз карара ца деллехь а. التيمم بدل الغسل فريضة. Лийчарна меттана тема дар иза фарз ду боху кхо. يكون التيمم عند توفر أسبابه. Тема хуьлу, цуьнан бахьанаш цхьана адамегахь уьш гулделча, карийча, بدل الغسل, лийчарна меттана, لمن كان في حاجة إليه. Оцу лийчаре хьашт волчунна, масалан, жунуб хуьлу иза, я хьайз дӀадаьллачул тӀаьхьа хуьлу иза, كما يكون, и хиларх тера, بدل الوضوء, ламазан меттара. قال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله: وإن كنتم جنبا, шу жунуб далахь, فاطهروا, шу лийча. وإن كنتم مرضى, шу цомгуш далахь, нагахь санна шу цомгуш далахь, أو على سفر, я новкъахь делахь, أو جاء أحد منكم, шух цхьаъ виънехь, من الغائط, тӀаккха шух цхьаъ хинара вахана виънехь а, أو لامستم النساء, я шу зударшах хьакхаделлехь, فلم تجدوا ماء, шуна хи а ца карийча, فتيمموا, тема де аша аьлла. Суратул Маида чохь. Ал-гӀаитӀ бохуш дерг مكان قضاء الحاجة, хьашт кхочушдеш йолу меттиг ю. Хьашт кхочушдечу меттера виънехь бохучун маьӀна хӀун ду? Шен хьашт кхочушдина иза цигара хьавиънехь бохург ду иза. Ламаз карара даьлла хуьлу цуьнан. لامستم النساء бохуш дерг зударшах хьакхаделлехь бохург, لامستم хьакхавалар боху маьӀна ду. وروى البخاري дийцина ва Муслима дийцина عن عمران بن حصين, Хьусайн кӀант Ӏимранах, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннан, قال, цо элира: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر, шаьш дара Делан элчанца новкъахь. فصلى بالناس, пайхамара ламаз дира нахана, имам а хӀоьттина, нахаца ламаз дира цо. فإذا هو برجل معتزل, ламаз динчул тӀаьхьа пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, иштта йистах Ӏаш цхьа къонах вайра боху. فقال, элчано цуьнга элира: ما منعك أن تصلي؟ Муьлхачу хӀумано, муьлхачу бахьано юхатуьйхи хьо ламаз дарах аьлла. قال, оцу стага элира: أصابتني جنابة, ша жунуб хилла аьлла, ولا ماء, хи а дац шен дийча аьлла. قال, элчано элира: عليك بالصعيد, хьуна тӀехь ду-кх, тӀаккха цӀеначу латтаца таяммум дар, فإنه يكفيك, и хьуна кхачаш, хьуна тоьуш ду хьуна аьлла. والصعيد бохуш дерг ما صعد على وجه الأرض من التراب, окху лаьтта юьхь тӀехь долуш дерг, латта ду-кх иза. مبطلاته, оцу таяммума, тӀаккха мубтилаташ хӀун ду аьлча, и таяммум дохош долу хӀумаш. Масала, ламаз карара доккхуш долу хӀумаш санна, таяммум хьан дохош, карара доккхуш хӀумаш ду, таяммум дохадо цо. ТӀаккха хьалхарнаг يبطل التيمم, таяммум дохадо, тӀаккха وينقضه, иза дохадо маьӀна ду, дохадо боху маьӀна ду-кх цуьнан, и таяммум дохадо أمور, белхаш. Хьалхарнаг كل ما يبطل الوضوء, хӀора ламаз дохош мел долчу хӀумано, من النواقض, тӀаккха оцу навакъидашах, ламаз дохош долчу хӀуманашах, التي, уьш дара, уьш ذكرت في الوضوء, оцу ламаз дийцаре хьахийна хила долу. ХӀора ламаз дохочу хӀумано, ламаз карара доккхуш долчу хӀумано таяммум дохадо. Хьалхарнаг. ХӀора ламаз карара доккхуш долчу хӀумано таяммум дохош ду. ШолгӀанаг وجود الماء بعد فقده. ТӀаккха, масалан, леха ца хиллачул тӀаьхьа, ца карийначул тӀаьхьа хи карадар. ХӀунда аьлча, لأن التيمم, хӀунда аьлча таяммум долун дела, بدل الماء, хин меттана. فإذا وجد الأصل, асл, хӀун ду асл? Бух, ора, основание, основа. Бух иза хи ду. И карийча بطل البدل, тӀаккха цунна меттана дерг доху боху цо. روى أبو داود дийцина. Масалан, и бохург ду, масалан, цхьана стага, хи доцуш ву-кх иза. Фарз ламаз хан тӀееана, цо таяммум дина, тӀаккха хи дахьаш цхьа саг ван а веана, ламаз эца хи а хилла, масалан, иштта меттиг дӀахӀоьттича, цуьнан таяммум духур ду, хӀунда аьлча цуьнан ламаз эца хи карадина дела цунна. И ду цуьнан маьӀна. روى أبو داود дийцина وغيره, и воцчо, عن أبي ذر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча хилар, قال, ша аьлла: إن الصعيد الطيب, цӀена латта, طهور المسلم, бусалба стаг цӀено еш йолу коьчал ю, وإن لم يجد الماء 10 سنين, 10 шарахь цунна хи ца карадахь а, бусалба стагца, бусалба стагана цӀено ян ду и латта аьлла. فإذا وجد الماء, цунна хи карича, فليمسه بشرته, цо, тӀаккха и хи кхетийтийла, хьокхийла шен дегӀах. فإن ذلك خير, иза дика ду аьлла. فليمسه بشرته бохуш дерг, فليتطهر به, оцу хица цӀано йойла цо бохург ду, лийчар делахь, ламаз эцар делахь а. وهذا يدل, оцо тӀенисво боху цо, على بطلان تيممه, цуьнан таяммум доьхна хиларна, بوجود الماء, хи карича. ولو وجد الماء, цунна хи карадича, بعد انقضاء الصلاة, масалан, таяммум дина, ламаз дина-кх цхьаммо. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цунна хи карадахь, فقد صحت صلاته, цуьнан ламаз нийса ду, وليس عليه قضاؤها, цо иза юха дан ца деза. وكذلك иштта لو وجده بعد شروعه في الصلاة, таяммум дина ламаз дан и дӀаволавеллачул тӀаьхьа цунна хи карадича, فإنه يتمها وهي صحيحة, цо и ламаз кхочушдийр ду, иза нийса а ду боху кхо. ولو قطعها, цо и шен ламаз хадийча, юкъараваьлча, ليتوضأ, шена карийна хьадеана долуш долчу оцу хица ламаз эца, بالوضوء, ليتوضأ ويصلي, тӀаккха ша ламаз эца, ша ламаз дан, بالوضوء, ламаз карахь волуш ша юха и ламаз дац, иза юкъахвалахь, كان أفضل, иза гӀолехь ду боху. Масалан, таяммум дина ламаз дан дӀахӀоьттина лаьтташ, хи хьадеа-кх цунна. Ламазан юкъара а ваьлла, ламаз эцна, ламаз карахь волуш, иза ламазар иза гӀолехь ду боху кхо. КхозлагӀа дерг иза и таяммума дохош долчу белхашах, القدرة على استعمال الماء, хи лело, хи лелорна тӀехь ницкъ кхачар ду, كمن, оцу стагега тера, كان مريضا, цомгуш хилла и, فبرئ, и тавелла-кх, кхин цамгар дӀаделла цуьнан, и тавелла, масалан, хи лело ницкъ кхеча-кх цуьнан. И санна волчунна а тӀаккха таяммум оцо дохор ду и таваларо. ДоьазлагӀа дерг الردة عن الإسلام, бусалба динах дӀавалар ду, والعياذ بالله تعالى, Дала лардойла вай бусалба динах дӀадовларах, бусалба динах дӀавоккхуш долчу белхашах Дала лардойла вай. ХӀунда аьлча, لأن التيمم, тема долун дела, للاستباحة, и ахь дан лерина долуш долу Ӏибадат хьуна магадарна деш ду ахь иза, и таяммум. وهي منتفية مع الردة, тӀаккха риддат цхьаьна непа хуьлуш ду иза, بخلاف الوضوء والغسل, лийчарний, ламаз эцарний карахь хиларний хилпа хила. فإنهما, оцу темо, لا يرفع حدثا, масала, хьадас дӀа ца ойбу боху кхо. Оцу таяммумо хьуна ахь дан лерина долуш долу Ӏибадат магадо, хьо хи доцуш хилча, хьуна и Ӏибадат магадо цо. Амма оцу ламаз эцаро, فإنهما, ламаз эцар оцу лийчаро, цу шиммо, тӀаккха رفع للحدث, цу шиммо хьадас дӀаойбуш ду боху. ТӀаккха цундела риддато ламаз ца дохадо, карара ца доккху боху, я лийчар тӀе а ца дожадо боху, и маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха АллахӀа вай эшнарг Дала меттахӀоттадойла, Дала вайна кхетам лойла, Дала вайна хиъначуьнца Ӏамал яр лойла вайна, Дала тӀейогӀу заман чохь Шена Ӏибадат дан а, Ша вовза а, Шен элча вовза а, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и тавфикъ лойла вайна, Дала и къинхетам бойла вайх. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.